dalai belai hambai tini norok kok salainani jora mamani bage angke media ngi norok phaima bai hai norok no hambai yapharo tei Chini Tripura hastini jotto lukurok no ani Bisi Kwtalni hamjakma tei Kaham yapharo tini ungkha Chini 1429 Tripura irani paithak masni paithak sal tini hor 12টা tammani logi logi 1430 Tripura ira talhing talni 1 tarik ungui thangnai tini 12টা bajimani logi logi hor 12টা tei aboni bagai ang Chini hasteni jotto lukurokno tei alaida khlai Chini je Tripura sarokno ang hambai yapharo je Chini 590 খ্রিস্টাব্দ afro ইংরাজিনি যে 590 খ্রিস্টাব্দ Chini bobagra jojarufa 118 নম্বর bobagra বাংলানি কিয়দত অঞ্চলনো জয় খ্লাইনাওই abno moito khlainani bagai poila Tripurabd lekhamani Bisi eba Tring Bisi sengmani rokno chung nugo tei saimano tei laiguma rogo chung abono phonogui mano omo hai khlaino Tripurabd 1 2 3 nungui phaite taklai sibrui noisi tham Tripurabd ongnani thang tongo tei aboni bagai Chini state ni jotto lukurokno ang Kaham yapharo tei o Bisi Chungromdi 7 dino 1 সপ্তাহ 1 week 12 মাস 1 বছর 30 দিন 1 মাস লেখে ও যে তাকলাইনি পালহিং তাল 1 তারিখ তিনি হরদি বড় অন্যায় অমহাইক্লাই তাকলাইনি 1430 ত্রিপুরা ইরা প্রত্যেকটি দিন প্রত্যেকটি মাস প্রত্যেকটি মাস যেন Kaham khlai Chini rajyoni jotto lukurokno shanti sampiti tongoi Chini government ni development samung khlai tei kaisa no hamjakma rlai development ni samungno soba khlailai thangnani bagai ang rajyoni jotto lukurokno koyo tei kobogo omohaike Chini Poddogir block ni bisingtibo block level Tring festival program tini ampora ni Boyar club ni bisingtui samsajagui tongo aro block level ni Tring mela ongnai tei hordi boro jati sokmani panda ongnai tei aro ni bisingtui bo chung Chini khoi area tei Chini block area ni logi logi sara Tripura ni jotto lukurokno Tring ni Kaham yapharnai ebong kobangma lukurok phainai tei Bisi Kwtalo jeno কোনো গন্ডগোল ক্রৈ কোনো হামিয়া ক্রৈ অমহাইক্লাই जों কাইসা বুঝিলাই যত নি পারিবারিক জীবন তে ফ্যামিলিগত তে স্টুডেন্ট লাইফ তে এমপ্লয়ি লাইফ বিভিন্ন বিজনেস খাইনাই যত লোকরকম নাম Kaham yapharo Tring Bisi ni ngoi এবং প্রত্যেকটি দিন প্রত্যেকটি মাস যেন Kaham থাংমানি বাগৈ ঈশ্বর হামারি খাইতন বনি বাগৈ जों গুড বাই 1429 tei welcome जों 1430 tini horo जों lamsokni panda khlainai ebong jati kathar musingoi Chini Bisi Kwtalni जों yasaknai lamsoknai Bisi Kwtalno Tring Chini Tring Tring o Chini Tring Tring Chini Tring Tring o Chini Tring Tini jeung Tring palaina Tini jeung Tring palaina Tini jeung Tring palaina o jatuh song Tini jeung Tring palaina di sini otak manisha di sini otak manisha Tring Bisi Kwtalno langsung manisha Tring Bisi Kwtalno langsung manisha oh mareso